Ko hingoa ko Tuofefine, ko Fale au a Ofaloto Talakai ko Tuofefine o taamasi I mari o ahoni. Ofa ka umaa Akilele, ko te lele mai pehe ahoni ko ofa. Ko ofa ko otua ko ofa. Ko ofa o huanga moko moko. Ko ofa o ikai tene meheka. O ikai tene whai pe ke ongo ngoa. O ikai tene whakafuafua lahi. O ikai tene whai ta e tāu. O ikai tene kumi ene lelei a ana. O ikai tene whakaita. O ikai tene lau ai kovi. Tahine Akilele Talakai. Koe aho ene o kuongo ki te ao. Ongo e maa vae mo e tonga ane koe ni. Koe lele mai pehe aho ni Akilele. Ko hinga koe ofa. Koe ofa tonga ane. O ko tua tu he hao haonga e fias koe ni. Ke whakatau ke ato e ki tau o lunga. A mele tonga se Tuofefine o Ofaloto Talakai. Ofa kau maa Akilele. Peki aha me e mao. Koe whae koe ni koe whae masiba. Te loto pe ke te kau he lau he ahoni. Ko ofa iau fisi mua. Ofa tui mo amanaki ka hulua ofa. O ko tala monua e tuke aki moua. Whau family fo o. Whau ia si hova. E lau I kuonga e nofo family. Aua mua he aiha aho Akilele. Mana tua pe si imata o mele tonga. Koe ahoni ia, ko ngata ene pule. Ko ke pule ko ia. Te uhiki e ku ofa hoku tunga ane ke a koe. He ahoni o au ke lau I kuonga. Ko kole atu. Ko iki tola taha he ulo e ki whine mui koe ni. Ka tak pe mele tonga. Ta o mai o ave ka Akilele. Nea wane si I. Atu pe mua ke whakahaa ki e ku ofa ki a koe. Na alawa ai ha kapa inu. A whakamokomoko e tahine ko Akilele. Aki mua e whakahoko e ki tau olunga. Koe ki ila I lau a kau koe. Si luma pea ma e tahine ko Akilele. Fale ke aki ho pe I tō. Koe ke saola ia ki koe Akilele. Ai ki mata koe ni. Kone mo I pe hono whakatunga ane. Ka ko ila he ahoni ko mao hano toko ua. Ia e toko ua te ke hoko ko toko ua ki a mele tonga. Ko a te ofa lahi atu ma tala monu ki a ki moua. Nga tai lea ko le atu tā mai a whasi ke whae tau whakamei te. Ko ia pe malo. Taki whakamole mole si takai mai mua si la I takapau koe nā. Si tuku mai ki he ka a tā e tau olunga. Ai te tu fui também.
Akilele.